Yavuze nk'abakobwa babiri bagwana nk'uku, gifise urusi nk'urwa singa hamuri imwe. My God. Usambaye ngiye kwiyahura amazi. Aho urahaze sha, wowe urahaze. Ahubwo nuheza kwiyahura uca umpamagara, uca unyandikira na message. Nari nzi ko uca umpumuriza, none nawe vraiment nanizeye. Sha, muba muhaze. Sha, umuntu ugiye kwiyahura. Ngiye kwiyahura nk'ukuri kw'Imana jevyo je. Wahaze umuceri wo mu gikoni sha, wowe ugiye kwiyahura. Iki nicyo kiziriko ugiye kwiyahuza iki? Tugende muhira ndaguhese umuyapanya ndazo canke ndakwinigire nyene vyiswe ko ndakwisha. Si umuyapanya, wobunyishe gatandatu aka karanyaruciza ka. Ubu none ugiye kwiyahura? Ubu nyene urataye urya mugore ngo ugiye kwiyahura. Sha, kiza ufise umugore mwiza we, nupfa uzoronka abantu basigara barakurerera abana, si nkurya wanje asa na ya sura ya dorogoba. Naho nova muhira ata n'umugabo n'umwe yoza kundeba. Ndabibonye mani. Kumbe nasize umugore mwiza nka kurya. Here mwiza nka kurya umugore mengo asa na misi Kirundo, uwo ngo ugiye kwiyahura umusiga. Mani, ndabivuyemo, ndabihevye jewe rero ahubwo. Sha, muba muhaze. Jewe naho nogira ibibazo bingana n'igihumbi, ahubwo ikintu cya mbere nkora, what we gonna do kugira ngo mve mw'ivyo bibazo, aha ngo ngiye kwiyahura. Tene nabonye ari wo muti. Urazi ibibazo jewe mfise mani? Jewe Eh? jewe umugore ubu kubaheruka kunjya 100,000 yampaye ngo nje kugura ikibuguru cy'ingurube, none nari nzi ngo ngiye kuyongereza nje kwihigira nje kwinywera n'agacupa, none amahera yose barayandiye. None uzi ngo ugiye kwiyahura. None wewe amahera bayakuriye gute? Sha muhungu, yereka umuntu wese amenya ibibazo by'iwiwe. Ha, abakwiye kwiyahura ni nkamwe. Sama wewe gusa mani, icyo muze muransengera kweri, icyo muze muransengera. Ahubwo sha, ahubwo ndanatahe muhira ndebe ko rwa rugore rwagiye ku kazi, ni ntusubire kuza rurange imihari. Asha, umugore niyari n'amahera yiwe araca yica. Jesus! Jesus! Uru rushi ni rumwe rubaga uru mu myaka 40 nzoba ngwaye rubanda impande, ariko arawubita wishinga kureba niyo nzobe ukuntu isa gusa. Amajambo yose uvuga, amahera atoye ejo ushire ngaha. Wowe ntwari bafite ko tuzoguramwo ikibuguru cy'ingurube, nagira ngo nagiye nyine, ahubwo usanga cyarazimbye. My God. Sinari numvise ngo watoye mw'ishirahamwe, narinje nyene wongere tuzane 50,000, ikibuguru kigeze ku 300,000, avuye kuri 250 kweri. Ejo naguhaye sa cinquante, ubu uje gutora indi cinquante. Cazinze gute? Kigeze ku 300 gute? Ahubwo nashyizeho n'ibindi 100,000 by'iwanje nyene kugira ngo uteramire, umva bisakuza na cinquante. Reka ndayaguha uno munsi, kikara kitaje ngaho ico kibuguru tuguhamba muri rya ntibigire n'ahandi. Eh, mwazanye n'isanduku ika bya bintu biri sérieux nabi. Uyazane n'inyaruke wega mu karobogo ni kure. Reka ndayaza. Kurya rwana rwanje rutanga ikofi kugira ngo bitore cyari kibise. Yavuze nk'abakobwa babiri bagwana nk'uku, gifise urusi nk'urwa singa hamuri imwe. Yewe kayewe sha, oya yaje ngabanya ibyaha mbe ngumye ndababyara, yewe rwarushira urakora zina ry'Imana.